Hello everybody, welcome back again to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, you're highly welcome. Please consider to subscribe. Subscribing is absolutely free. And after subscribing, please smash on the post notification so that you get all our updates on this platform. Leave us comments, share our videos, like our videos. Negative comments are also welcome. Thank you very much for watching. My returning subscribers, thank you very much. You guys are so sweet. I appreciate. One love. Mwah. To Shati's talk show and food. She was the first person that commented on my last video. Thank you very much. God bless you. I appreciate. Please, ladies and gentlemen, check her out. She's also a YouTuber and she has good content. Subscribe to our YouTube channel. Thank you. So, my lovely people, this na the latest speculation, the gist on town. No, in town rather. The gist, the latest gist. Ned Nwoko just secretly married the original seventh wife. Few months ago, there were allegations and speculations on internet that Chika was the seventh wife to Ned. But at the end of the day, Chika came out to debunk the news. She said she's not ready to be any person, whether na billionaire, be na trillionaire, be na follionaire. She's not ready to be any person seventh wife. So the rumors come calm down when she came out to debunk the news about the alleged seventh wife to Ned. So she said no, she no fit be nobody seventh wife. That person don baff, make she go be seventh wife to that person. Who the person be sef? Whether na Ned abi na Node, she is not ready. Say make Ned continue to dey marry marry. She go just dey one corner, dey chop money because she's born to enjoy. She's born not, that is, she's born to be a boss lady. So na Ned sef come still come outside, come debunk the news again. Say no, e don reach 2 years. He no use him phone call Chika. Reach 2 years, you no carry your phone take call am. And possible say Chika carry him own phone call you, but na you no call am. You only receive the call, all join. But anyway, she don already say nothing happen. Even Regina mama come outside say, I take God beg una. I no talk say I dey fight Chika o. Chika na my co-colleagues. Abeg, make una no come set fight for us. So we are not fighting. We are okay. If Ned want to marry another wife, Ned can marry. So make una no put wahala for my head o. Mama Regina came out. She sef, she cried on air when she was, you know, denying every allegations. Say no, nothing like that happened. Our sweet 16, she also came out. Regina, she said na lie o, nothing like that happened. In fact, even if Ned ready to take another new wife today, she's ready to welcome the new wife because even she herself, she met six wives there. So she's not the person to stop Ned if Ned want to marry more wives, because Ned to marry wives na him hobby, and she's okay with it as long Ned take cares of her and Ned provides all she needs. Ned gives her, you know, but no, na Ned dey shower all him women with gifts. If you enter Ned life, if you see small boy, small boy sef go dey irritate you. Na old men you go just dey like, because Ned indeed dey take care of him wives. You no fit dey with Ned come dey think to go marry all these six packs, because all these six packs guys, abeg make dem pack one side. Wetin be the way why I go marry six packs when I see six cars, six cars and six packs? My dear, there are difference. So let's Let's be honest. So the latest gist and the gossip in town, people said Regina Daniel by herself brought out her husband's seventh wife on internet. Una see these two hand, one na Regina own, one na the new wife own, according to, without being told, una go know say na Regina get the fine one, the fine hand, the yellow one. So Regina come bring the hand come outside, say, "Ehem, una meet my husband's seventh wife." We no know if na fun she dey carry and catch, or she just want make people talk again because she dey enjoy the talk talk, or na truth she just wan bring am come outside before e go come become the talk of the internet. So she just wan do as if she no care, she no send, or she was even the person that let the whole world know. You know that kind of stuff now. Because when Chika Ike own happened, she said it very clear that she's not bothered at all. If her husband is ready to take more wives, fine, she's okay. Her husband can marry as many as he wants. So as this gist come surface on internet, people come begin dey talk the matter, cho cho cho, they dey do amebo. As the matter reach my table yesterday, I was so busy that yesterday, I was unable to deliver the news for una. But today, I say, lie lie, e no go pass me by. I must surely bring am, make una chook mouth for the matter. Una know say Ned na trending man on social media. Ned like good things. Ned like women make dey yellow. But we no come know why Ned come decide to take this lady wey una dey see so, because this na the lady now make people say na im be the original seventh wife to Ned, allegedly. I no know why Ned come marry this black woman, because if Ned tell me on time say e dey like black women, I for give am my sister, because my sister is a virgin and she's 27 years, but only say she old, 27 years go don old for Ned, because I know Ned dey marry im wife from 18, 17 years. But Ned no come tell us say e dey marry black woman. But anyway, my people, I no know wetin una get to talk for this matter o. For Ned to marry seventh wife and e come marry black woman, this is unusual. Ned no dey marry black women. E fit do chua chua with them, you know, boyfriend and girlfriend for secret. But to marry black woman, no, Ned dey forbid am. But anyway, maybe level come change. Maybe this one come happen to be virgin, because Ned no fit marry any woman make no be virgin. He already said it cleared on air. Everybody know about that gist. That gist happened, I think, about 4 months ago when the whole matter come became trending matter. People blasted Ned, called him all kinds of names, say, "How dare you? You are so dirty. Which kind man be this make go come out publicly dey say, I no wan marry anybody make no be virgin, you must be virgin, blah, blah, blah." In fact, people blast Ned so bad because Ned, e just dey provoke people. I no know why. Maybe na this im face make e carry like farmer. Abi na every time e dey vex, e go dey tight face like person make dey think of im life. Maybe na im make people no like Ned face. But me, I love Ned o, e no concern me. As long as e dey enjoy wetin im money fit buy, give am. And many people said, why Ned go dey marry, dey marry, dey marry? E dey use am dey do ritual? Abi e get wetin e dey use dem dey do? Why only him? One, two, three, four, five, six, seventh. Like, only him na waka come. And come to think of it, how many blokos na Ned get sef? E no go pass one blokos, one plick. Why one man go get one plick, come dey marry plenty women? Normally, if you marry only one woman, na hell for you, because we women, we get our own stress. You know, you understand? Before you go calm one woman down, e take the grace of God. Then one man go come go marry seventh. My people, this one, the matter tie everybody for neck, but this matter, e come become K-leg. And I remember say our brother Davido visited Ned few months ago. That visit, people come begin dey say, "Hey, Davido, take time o, were nwayọ," because Ned, anybody make near Ned, automatically the person no go fit stay with one woman, because Ned must teach and lecture the person how to marry many women. And una know say Davido don already get plenty baby mamas for im life. So people come dey panic when he visited Ned. Say, "No, Davido, you no suppose to visit Ned. Ned na the wrong person to visit for advice. Any advice make go tell you na the one make go run you down to marry plenty wife." Well, me sef, I agree for that one o, because Ned fit go tell Davido to marry plenty wife now. Before you know, e no go make sense again. So my lovely people, I no know wetin una get to talk for this gist. This na the breaking rumors on town, the speculations wey dey waka about now that Ned allegedly secretly got married to the sixth, the seventh rather, seventh wife. And this is the photo of the lady. My goodness, I don't know how authentic e be, but like I said, Regina was the person that posted these two hands, and she come dey say her husband seventh wife. So the matter come go viral, but we no know if Regina was only, you know, trying to come on air again so that she go become the trending gist. You know say all these celebrities, when dem no dey trend again, dem go come up with gist wey go make dem go trending again. Maybe na one of those tricks na im Regina don dey pull our legs now to, you know, brought out this picture, this photo, and posted it on her Instagram. So we no come know if Regina just want make people carry her matter waka, or if really her husband secretly married to the seventh wife in question, and she wants to be the first person to let the whole world know, so that e no go come be as if later dem come begin dey mock her or laugh her. So my lovely people, this na the gist. Leave your comments below if you have anything to contribute to this gossip in town. Like I said, I like to gossip a lot. I like to waka. My name na Tata Fo, aka Coco Mama, aka Coco Ada Biafra. I no dey plus, I no dey minus. Yes, and na matter wey dey on internet, the trending gist inside, the controversial gist inside, the complicated gist inside, na im me I dey like to talk. I no dey like to address normal issues. Una know me, so take me as I am, love me as I am. I love you too, guys. Love you so much from my heart. I love you guys so much. Thank you very much. Stay tuned and stay blessed. One love. Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see una again. Bye.